intimament associat al massi central, la burèio a malgratut un rico istòria que d duunes episodis ne conè unlorur part de misterèri. La pretendent a tal e retado desesgaezes e la reina Margot eometeissa aurii esbussat calque pas de dansa. Mas es calques an nado mai tard Jos Louis XII qu’apais pel primièr còp loèrme de Burèa. Al segle XVI e XIII, los musicians de cours, Luli, Mozart U Bach, s’ajun an en aquesto muzò a l'ar a mòda. Es en aquesto mete se pòc que la burèio gangno lo còr dels auuberniats. La burèlha s’accocompanò la cour de un, a la cabreta, a l'avièlo de rda, al violon ou a la bus amb un sul complèt in nocitaità. Es un homeménno d’encruziada amb un rapòrt al sòl fòr soizat. Se desvolupèt justs dos grands furmos. Ambfigur amb deformciu, desplaçament, moviment, o se dans o en coupleple mai lliurament al val. La burèio se declino en dos o tres temps. a dos, quatre sièch dansai resumai. Drecho carado cruzador defigurs. Occitagno es sustut concernido per laburèio de tres temps: La Burreio montagnoòlo o Auuberta. Los tempses un e tres son accentuats. Los pas son lisats e se picon regularament del peè. A la fi del seègle XIX, la Josa auuberniato emigrat a Paris se regrupa. Se parlo en Occita e se danse la burèio al son de la buddeego auberniata, Sunado Muèto en franc. En particulier din la celebrlèbre carièro de l’app, Es l’invenciu del bal Muèt. Vei de jocs d’agaches encorregudos, la buèio benbé un uno danso de seduxiu. o puto